Бүгін тие берсін тайдыр мамамның жерге түскен күні. Соған тамбасына бармақшымыз. Алла тағала ақ мама жатқан жерің жайлы болсын. Тілеген дұға тілектеріміздің бәрі қабыл болсын. Мінгенің бірақ жаққаның шырақ болып, әрқашанда бізді желеп жиіп жатқайсың. Бүгін тие берсін тайдыр мамамның жерге түскен күні. Мәңгілік мекеніне кеткенде де 27 жыл болған екен. Хан басына келе жатырмыз. Мама, жатқан жерің жайлы, топырағың торғанды. Мал папының жатқан жері. Желеп жиіп жата көріңдер. Мама, атап жағып атқан жырақ әдем жанып атыр. Күшке жетті ағатын. Сосан керемет болып, әдем өскен екен.